Di hamon ito. Anak do buru bere do pahopu sa duhok na. Marmula do gabi marmula horas permusik namin. Baik gotang mula-mulay. Asay sa pahami amat tadi bata. Gabi. Do situan na torop, makorasi na sida. Diudao sa darion. Baik, para gotang sobay. Iya. Berputar di tempat, Marina, berputar di tempat. Kami suhu jo stok ki jom. Kan dipudi-pudian ni inang namyon. Di saluhon na pinokpar na. Baik ko tang lihat eh. Suri ang suhu do.
Jadi sa sinamor ni Basiban. Irihon. Asa borhat haangyon. Lau marsya pula-pula na sida. Iya. Asa borhak mo sa tuha ang kinison. Asa marsya minamin ang marsya pula-pulan. Damoton. Raja di Boru, atak kasih. Oh iya. Pada nami, ngajong sok kami Boru ni hula-hula ni son. Pangidon nami asabama jo kitang lihat asal lihat gabi lihat horor salut na kami pinopar di hula-hulon. Dapat to namang.
lakas rohan nami. Saluhut na hami borun hulolon. Nung natatam, so babadung ko rin sa suri. Pwede hami dos ni rohani hulahulon. Atong naing masumpan nami hula namin. Dapat to mamang bay magotang sabay. Iya, daboton.
Nadong manabe-nabe raja di wuru. Boto, bay musik nih, olo. Badyo iti nami paborhaton day nangon, indagabiri to pipasir, asing marpungo di tengah may tamasok nangan non. Ate. Sambil balak ka, jumpa di tengah, tidak potok ko inakta. Maju ke depan, ya.
matur torhon. Ya. Tinahum wal tirna binatu panu hatabay masih tiu-tiu padu mutu hasatan. Jadi sonari jalo hame mah dihamuha anggi. Payo disuhut Nami, baik masuk pahami hubogu ni laman ni siguton. Bagkau majo godang na bardo buhusi. Dapat raja nami. Ngaliak mahamiak ka. Sani na libo na suguton. Dapat ton gudang liak-liat di. iya. Itoku baru itoku.
di dada sami ditongani paguna lawan muna. Naing manyarohan nami disomba hita marsiukan. Dia dong kena berlebih hurang di hitak kena marah-maranggi. Asa salpum bayi siya tonga-tonga di bagasta. Ipasu-pasu tuha kita saluhuna. Atong pada nami. Asa marsiukan johami kena marah-maranggi. Taban ini suhu nami mau loboras pir menyusul mandona teh. Gabi oras, gabi. Soni marotik kina. Denggat. Dapat tomba raja nami. Tuhan melihat sama dihita ala torok do parjong-jong tanwa yang dison di pasahat tayo majo mado hata parrota manang pe nasungop pangurubota sada may hak kita gersang sadahan paparan ni habur tuon nami purba saha man Tanota parlobi bani tuhatay. Anami kubani su dua girsang soniro haang gitu ga purba boru bere to hahanami tuga si mamora boru bere. Oti tuhasan nagabi si dokonon nami kubani keluarga besar girsang na tinadikon ni inang tanah sarmaduaon. Arong hatani nama tua napakatahon. Gajang tiang ni rumah, gajang ado tiang ni sopo.
Gajang pe umur ni inang tanang saur matuon, say gajang ma umur ni poso. Matutu. Ala ni parutong gulu ni inang tanang saur matuon, dos ma ari ni mababa, dos ma sukun. Ay si pata, ala ni perjalanan ni guluhon, na berbagai macam do nagabi si hadapan ni anak nami do parmen nami, sonido hela nami do buru nami. Tapi sidah tahun nami sadama sukunima sada songod day niay unang songod day ni tuwag. Matutu. Pesan nami. Wanak nami do to parmen nami galuk keluarga na tinadikon ni inang ta ng sarmatuon. Sialani bahasa nadiut tanay berduka cita ibagas partading ni na ibani inang ta na sarmatuon. Oti manang sosadia na boy ibek kanami tuhat tama nagabi manggoy. So katani na matua si titi masigopang walang paraw na. Oti manang nasosadia boy ibek kanami say tuhat tama manggohi pasu-pasu na. Matutu. Jadi hataon hatatabang. Siak kami purba si sadaha kami tak tu ang giduli nami girsak. Malihat mak. Masa tayo mamuse hutu si mamora. Alay so. Turani di hita saluna. So ni ma sangya ma sano tujulan yon saya ma hita poparan yo puta satu ke mamora. So ni ma siak kami si mamora. Gabi horas sabang tua. Jadi songon hamaranggi. Sayang giyak ma itu pakitu hak kita hujulan neron terlubowi ma. Dia kahasa daun. Ipasan Tuhan ni mahita molodong ulaut dihitak kana barhamaranggi. Ditaringok di pangurupian nami bunan suhut. Molo petungan do di pasikop pami. Ala gudang dupe hidak kana barhamaranggi na sosaha di iya nanon. Las marohan yak kasuhuk nami manjalohon akka pangurupian nami. Asa hatonon nami son hatani na batua. Toras bulung tibahot, toras bulung nirere. Horas manesam suhuk na manjalo. Sonay homa hanami haso manesyam na barhamaranggi na mabere. Terima kasih Pak. Matongon. Pasat tayo Di manesyam. kami. Nanao matsisiupan doha anggi. Isabi kami rasa di boru. Todo sa huntulan 5 saudoran. Dia.
Di hamuha ang ginami. Sa dinagirsang manang naigoram mon paidiwan di suhut. Gabi, gabi. Di buwan ni dayang taon, adong doon ang maramina pasahatot tuwa mo. Imasong jabar, nauma, di girsang, songoni do, baru girsang. Barat to ito. Iya, jalohita, girsang, doho, boruna. Girsang, ima paidiwan di suhut, dohot, baru girsang. Isiman Baru. mo kami. Start do kita sa luho na. Siap pinopar niya po ito si Mamora. Nangarong po lang beda-beda ako ni tuga purba, tuga si Mamora. Ito digijang matabuat. Sudehi ta pinopar ni tuga si Mamora do. Alane di dongan tubo. Na marangingi may pasat tami di son. Songoni madohok boru pasama. Songoni mana asa-saha gabe sangat toras baik kasahatan ay padu mo si tiyo-tiyo ye. Di Jalohame ba, di Hamora jay, hula-hula nami, bulahan namak, si Dauruk. Kira dong si Tukir, asa isok kita tulang ang duang alo, joju irang borota. Ot Rajay, tulang ni Dayjangon, ima totong di totong. Si Giro do si Tukir. Wah, sa pardalan to na siyam. Sa pardalan atong gabi ang makoras. Abang baru, Bulahan namak, pamupos. Songoni do totong di totong nami. Si Talasari hos yan eh. Ibigay doktoran deh ate. Mas maju dua langkah, maju dua langkah. Iba untuk ketorong. Aragop. Yeay. Pulang tindak nangis. Tindak kita. Maju turun langkah. Sada. Dua. Tolu. Iba untuk kudoro. Soka manotto. Ulang tindak nangis. Patindak kita. Maju dua langkah. Iba untuk Imam Rohani. Kita. Tunggu, kita tulang taruh tulang. Tunggu kita, tunggu. Mau tulang. Tunggu kita, mundur kita, mundur. Mundur kita, mundur. Kembali ke depan. Oh, oras. Kita suhu yang baru. bulan nama pamupos do tontong ditotong namin. Dinang sangat tamu raja namin dito guha namin. Dito kapugun ni alaman namin. Atong Gabi. di pas tatami pa tu rajay homa mamita gondang mo. Mulai ate mari Tuhan, di hari dialuli na rin ganon.
di pertakok ni aron rohami tulang muna bolahan amak song-songoni tulang muna pamubus song-songoni nang tulang nami sigirot situkir marheta yamang baru di namang gulingari na baru nami on di hari nalu na ring ganon di sok kami jong-jong marhitai asai ibaik kami jo gudang nami dang baru da amang betul. pade nami Kami kemang kami. baka muso na bursi asa mana terhami asa godang lihat asa lihat kami Kami. tulang mai kamu memang godang lihat Ito Ruhani. Yeah. Sa halidari. Oras. Terus samar dyan namin. saat kami di Boguni alam muna ima disiala na buwan rudang na jagar no boraspir ang giya mato ang baru marhide di bagasari deon di hararo nami say tu sehat na mahamu sa halut na pinopar ni matutup. na boron na idia pihamu mangira maringanan say tuhatan mamalian gogo ng haibasot dia mu salut na abang boro nami. Jadi Raja Ima. Boraspir kami ng silwa ni tangan namin marhite. Kami. Kemudian number yon, abay kawang mayon na partusi. Iya, ilapag ko.
hula-hula una bulahan amak soni ng tulang pamupus suang soni boras pir do eme na marludu asang iya matutu amang boru sudah sa luhu na pinoparin na boru marludu matutu marludu tupuri di puri-purian na boru na soni be boras ribu-ribu raspir na boy terboron nabi godang siaton no tidang si puji tungido las nirohanami tulang muna amang boru marhite di puri-purian nami anak boru nami on jadi Nung mapasa akada tulang mo. Songo siribu-ribu boras sibir di todi. Songo katanya matuay maronon nami. Pirma tutod di muna hanok kujulan nari. Luju-luju may hamu akadalan ni bangamun. Songo ni mahatas yak kap sa kasa ni boras pinamang baru. Maulate ma. Maulate ma tulang. Kami mahuahan namin sa bardala si Tukir Razay. songon ulos perhitian nalas masangat tami Maulate, amang boru di hami son sir-sir do hami hula-hula muna ng tulang pamubus do sigiro jadi hami pe amang boru asa sir-sir hamu disi asa rohami mga peon ulos holong ulos tu geleng nami sa luhut na ulos sampai tua Iya, pencejo tulang dah nami dang na cenges sa nami martutok. Sirang ma pertodongon. Alani dong ko jalan nga maraka mahita. So diang ko ito riliat to na siyam manang natuluhali tortapehon. So dia na siyam. ya kami calor sang boru Songoni ma. songon imang boru Tapi agepe songoni ali. Pahopo sini kalian sini. Sini. Pahopo. sono pasat ulos sampai tua di hamusa luhut na terlumubi di penopar ni beruan amang par musik mak kamu majo naho partusi
sima tulang. Natin matutu. Di poguni alam. Naboru. Lasya dorohan ami. Dilas ni roha. Ni. Geleng mo bebere nami yon. Siang gia matutu. Naboru. Di pudi amon. Sono malakonnya terus. Dosa hudolok kutaruan. Ima tu tulang. Marana berburu berbau sepuna bernini. Gajang ma berita kami so berita ni nampor kau kecang ni berumuna. Song ni menang bere nami. Song ni makajak ni umurunui nampor namen. Tuamu salu na. Jadi berhide yang baru. Ngari pasahat kami ulas sampai Tuhan ni nampor nami on. Siang kia matutu hasari ni Tuhan. Bertamiak kami ni magomos. Natu dia bu malaka. Saya patudu Tuhan mak akabagana loma. Saya pada mak kaparsahiton. Dileo mahabisukon hamoran dia musalut na pinoparni na boru nabi. Iya, nunggu di pasahat tabube tutu ulos sampai dua. Tu orang tua nami on. Molo bentung dia kapah pemuni majalo honi. Las marohamu. Uduk susi tulang. Raja nami marsompahami tujolomu. Molo bentung namar lebih hurak kami akapapus nito dimon. Mangido hami jala mangelek kami tuhamu raja nami. Tangi kok kamu hami akasaluhu nakaparan di dainangon. Ang gida hujulan nerot tulang na tulang opung doli opung buri. Boy robag nami marnupok kampung jadi hula-hula nami tulang nami pamubus bolahan namak si daurup. Nang songoni doho todong mangihu sa luhu na. Asa dahonon nami ma tulang songon hatane na madua. Asa pirma poki bahul-bahul pasalongan. Tu dia behami akka pupus nito timon mga laka. Sa itusima dapotan akka pasalongan. Matutu. Pinasahak ma tu rajay. Gabe majalo. Di naro na magulosi. Hami akabere nami on. Ba't kau majo na opartusi. Isa naman ako nakon. Paopo Pangguaran. sada. Baru paupusian anak namar hasohotan. Nang marhasohotan. Anak namar hasyakangan. Ulos tu punami mami, abang para musik, baik kamu mau musik na opertusi. Lanjut
siya boru ng marahasohotan. Kami ro, opung muna tulang muna, di na bang uloson aka pinoparni na barukon. Amang pati nami. Mga Gabi. kamu mana opertusi. Asa mga rani masih mau pusian anak naso marhasohotan. Pang Kapit lang. pang- Kapit lang. Kapit. ano pang bro? Mga rani mahamusian anak naso marhasohotan. Iyon. Oh ya, naromar. Isi masada. Si Fitri, wah tulang. Isi manggatihoni. Musik gondang na opertusi. Naboton, permusik. Dua. Sana tu kau pun asal dua. Manguruti po saya pahapusian boru naso marhasohotan amang boru. Pahapusian boru naso marhasohotan persengkuman. Ah, langsung Pahapusian masada. boru. Oh, posurat. Sada matusi ma. Di namang lilis masuhas buhas kami tu kau punau namion. Dan kamu jo godang namang itu tu si. Mengalami. Manguruti mabuse. Bapa namar tino doon. Gabi. Konstitusi. Alo kau.
nami perlampung. Songonon lekku. Alanung dihatai don ini, molo tumpian non Makuduti mo sa amang bo. Suka makmur. Na siyang maramat jalon. Mga musik na ako pertusin. Ay na mga amin. Makuduti pa gabi masalah horas bolo inarohan namin ang boru ano ma sahali mamad Kongan ni todong na siyam. Marka si Giro do, marka si Tukir. Ay matungod to lang. Iba ka sa paso namang boru, hanami si Giro majolo, marulaon, paro do na siyam. Gabi Sesuai do, tongkorajat tang boru. Ido to lang. Walau namin yan, nang do sir na siya muluson namin haganupan. Alay ay masada ni Riyahta na budari tongkorajat tay. Iya to lang. Ta ni lima do persahabat ta. Sesonari pe emang boru. Jongcok ka nami. Siapok ka nami manalimay. Muluhan namin mame. Ihamu peparan ni naburu namin yon. So ni Ay matungod to lang. ulos si Toro Rabu jala ulos na gajang. Dalan nami martangyang mon huamata na martua de bata asadabo masong padokan ni uloson gajang dihamu umur jala toro dihamu kapinopar. Ay matuto. Ano penatarbek ka namin na siyam malas mahur na siyam. Ay matungod to lang. Una siyam par musik nami. So ka namin jong raja nami pasato nulos par kelengon na siyam. Anam yon bekam manaw barhuji. Soni mamak kila dalan si Tukir. Malate mamak kila. Terima kasih to lang. Soni mamang tua, puasa mo na siya. Satu. Paggugot hudok kotoson jo tulang musikiro. At ang gana persilalah hidup bang mo. Jadi mulate malekku perjulu ilekku hutatoro lekku lekku ro berenami don persida bulu motong. Nah dari permurlo tang 10 patol. Waduh pidi ikawan jahe. Jadi mulate malah. Di haroro nami tulangmu markas Tukir rap do sikiro. Di patupan na lutu na martutoro balbugitang ay kerbaku sa busapirang sokoni mah paparam busogo sokoni botan nami otak tapi ga surukas tumapuri bonana dang piga song botok ko satu nomor ini satu nomor nono hidup kuripta sikat nilaiku si maredan nga julu margusting doy sering dua jauh nami alay mo lati matukan marnasik berenamion hurang nasib berenami ibek ko makulinggo sa bangun na rap dot sibulo soron molati mani mabere nami pangidon nami ikos sadahu sa udang nyaida ibu ni
iboto nami sisikyon hugari omakmon naong sormatuan. Sipatupon na ada huburu sarapapo anak sarapapo boru langbong kalabanan nami kujulo hamu. Iya. Popuhan anak. Ibu dina mai. Ibu dini berenan Si mai madua popono. nami si majorang. Boru inak ke ibu dina ma Si paparana. madua nami si majorang. Dona sigun no popong parku cina mangraja nama lopat tepe sudia kasukuto lupat loh. Sao tulon di boto nami berenami nak sarmatuan si torong pinok paron. Alo dua kap nomor 2 deh pak. Gabe jala horas asa menutupi. Dihamu salhut na balit ng paggabi di takas na cerita tabuan. Arimu na magabi moro-olo di bagasan marsi paigotan. So Iya, nganima hata Tutu. nami gabi masalah samang moro. Pinatata moro nami si Doruk. Ako doon ang hari boton. Bujari do hari. Ras marom na pa. Kabirek ko anak do bol. Ang roy to dinito pe. Ras marom boto. Masuk-masuk maho. Sudah ka pinagparmon. Nyori na dengkan. Siyari sa daryon. Siya do marpangiluan. Ka pinagparmon. Siya dar di budiso. Tingalok. Masuk dito pa puwor pe. Sararo hak muna. Kuli, ito lang nyo. Hindi kon, kasi patupahan to sa iliya sa linan. Wala na, ito-tua, diardo, tortortay, anak ni diardo. Ito kani malus ito lang. Yan, unang yan, alok kubege, nahurang. Ikon soranon, teras rak. Nalabi, ang mapintao. Ang kasusadaran, panima. Ang tertunya bersama. Lain kesadaran hari mah. Udah ada bersama. Ini mah hataku. Ku anak, tu baruku. Tu ku bor. Papu ku tu. Una seorang ku jolo. Lana. Ta hari ke. Hari mah tabagan jatah ta. Mulai mah hutuat. Kasih. Mulai ate marituan, mulai ate nang dihita sa luhut na namar hula-hula boru. Amang boru lung nangaredo, lung na di alam muna hami imana pasahaton ulos pasu-pasu perhitian ni naboru namiun imana manggulingari natari sada sir-sir dohamu di bere nami
nang diboru nami nang popu nami saluhut na diolusi hami marhitai jalo hamuma daging nang pertol dia muna asa las berita gabe las berita horos na tudup ya umalaka saluhut na pinoperni na borum setuhata na mandongani dihita saluta si bobot Hanama dong pamopos. Nang namang uruy sanga ni Rajay totong ni totong nami. Tulang nami pas dorohan nami. Dito kan di Jabu mawas do amyak kapoda siyak ko. Marhitay dung sipulan na nudaon ditaruhan inang nami yon. Ipanak ko kami do hamo tutong nga di bagas nami. So kani mapaduhan nami tulang mangiduwa mahami tu Rajay. Aturan na Roma tulangin yang mana hami. Are hami baro manong barajay lasisima sa hami. So kani mapangiduhan nami tulang. gabi ka oras ang baru Dos maruhat tatulang sino ba do dua baris meita mang dua baris Iya. dua baris meita dan ang baru Iya. Dung sa tortoron. Sapahita tulang Pangino. Putar musik nego las ni Roha Mauliate. Putar, putar. Ido.
Lasongan do pamupus. Mula ate ang baro. Di patupahami do di sotulang. Olong baro. Songobuan de dainangon. Tung songonop penabo di patupahami. Do ay si tio-tio. Oh, lo gabi ka. Las marohani da tulangnya. Gabi ang baro. Songoni ma do totong ni totong nami. Si Giro. Do si Tukir. Tung songoni penabo di patupahami no tulang mertangyang mau tuang mata de bata. Asang giat gabi na di udah sidur pinahan. Penpek kami sa rumah tua songon umur ni dainang ko sa luhut na gabian diperserakan ni. Songon ni mapaduhan nami tulang dah. Atong inaroha parmosik nami. Di zona do kubuan yang pasangan tojab berhami itu tulang nami on. Bye musik na. Si Kiro si Tukir. Masahado minuman na. Masahado si Kiro. Horas. Ni ada cerita pacara partu pariban ni dainangon. Malatama tulang las maroha. Alamar domo. Adong dapetiki inaruhan nami. Tungpa dia pe aku hasahata si tio-tioi. Mangarade matulangan non di tongan ibagas nami. Rope boru nami no pasato na kakak si tio-tio. So kani matulang. Gabi jalan. Dulu si Manido. Tahu mana tak di penatapan. Dan kamu situ dia naik jalan padamu hawasan. Ye, matutu. Horas. Jadi ini tulang sidauruk maki bolahan amat dopamu. Si Talasarihon asa di tamu-tamu hame tulang namion. Atur hani madai pudi, udu di tulang moka ni makaborui. Unak so runtut. Maju di belakang. Maju kita, maju. Hop. Ibu marokop. Sopa martokok. Asih dapat pasuk-pasuk. Itu. Bulan tindak nangen-nangen. Tindak kahita. Maju terdulaka. Iba untuk dia.
Mundur kita kembali ke tempat suhu. Iya. Horas. Si Jama Boras. Alaman nomor 1. Matutu. Naing manyan mangaliat hami sahali los disima hami amang boru pasahaton boras pir. Gabi horas tulang, gabi horas. Marsi siap boru, makeheya kana tulang tanom. Iya. Amang namalo nami. Dinanaing mangaliat mahami di pugo ni alamanon. Asa liat panggabian, liat ng pashorason. Suang soninang di pasahaton boras pir hami. Asa dapat to kamu maju amang musik na hopar tusi. Iya, dapaton. Pagkora hopar foto. Dude, binek ka ng tulak tay. Iya, di boro namin. Langsung mga kita. Tato mo hula-hulat na. Nawatok kita. Boru boras bir. Sobahita ng tulak tao. Pada. Hidup, kembali ka ba? Kembali ka. Alas 105 eh. Pengenhatan di boras pir. Ima pirmat poki bahul-bahul pasalongan. Pirmat tong todi dihamu di amung boru nami. Jala luju-luju manang akka pasamotan. Ima tulang. Jadi songon nama bay hata boras pir. Tabajo babah. Rohami song pinoperni si manihuruk si tanggang si galingging khusus na mana pinoperni upunta si tepang Ima tulang. tungoti pe di buat kami memang di son au sebagai buru bas yang dia ma si asimma itu sira tonggima itu gula si bagap ma nalau si patupamu akau lota tuakan neng ro malihat ma Ima Kapir siya dairi na puran siyan akola. Di bibir daina itolonan dotabona panidang panay limay paulakon sa sandaluja. Asimatong rohani Tuhan. Kolong rohan di bata. Siya jupang ma dihamu akka naudido nadenggan siya no tupudi-pudian narion. Ima tulang. Jadi bonani tulang dalan. Nami martangyang tua mata di bata. 5 ma ate ang boro Gabi tulang. mangradi. Jadi
di naneng Roma pargelengon nami mangarap pasu-pasu hutulangna asa sahatu nauli sahatu na denggan dapat to kau maju amang musik na nahopartisi. Amang boru na borujo. Gabi tulang gabi. Buana tulang hami donang parsiati. Jadi molo songon sian parsiati amang boru tong ma Gabi tulang. 5. Gabi tulang gabi. Jadi Pita magkundang na eh. amang namalo nami ba dinanaing pasaton ulos mahami tuaka bere doho ibebere nami di bagasat tikon asa kamu ma amang musik na naopar ibu buat man. Buan ni parira na marpudun. Tung manang songon dia pe gajang ni umur ni toras. Molo nunga marujung tongdo lungun roha. Jadi marhitima amang boru na basa. Gabi tulang. Di parjongjong nami di bagasa tikyon. Nunga sahabe diaka lungun ni roha nami i. Jadi molo tumpe songoni na ba atar. Baik kami amang boru songon. Boras pir doho akka ulos sitoro Prabu say anggia matong tupudi ang narion say marbarita nahuli marbarita gajang gabi horas ma tupudian narayon ima di parhite ng perjolo pahorason di naburu namion atong dohonon nami maang boru boras sabur-saburan nasian atas pinggap pasu horas ma hita haganupan totong tuhatama na mamasu-masu. Ay matungot tulang. Songon ni ma. Marsombah hulu bulu Siam. Terima kasih matulang. Gali nang buru. Di ada nengro parkir lengot ta ba marbaris. Dua mahita. Atur mabarisan. Namion dapat toma musik nomor 2 mutusi. Ganti musik na eh. Si Raja Nepato, dia.
tulang tate. So ni maraja nami. Dia mo tulang nami. Muna tulang si manihurok. Pabuatan yang kinami. Pinapar ni Dainangon si manihurok. Sarado hamo hilalahami. Tu dia manoni tujuh kami tulang. Tu sima. Bona tulang tong matuson. Pabuatan ni ang kinami tok kuson. Atong sarupa ma. Ito musik na di sona do kubuan ng pasato jabar kami. Kipul ulam nami di bagasan Manogoton. Ba tinahumul na tiyo binatu panuhatan. Dapat to damang si tiyo las dapat to tuhasahatan. Matutut. Ima bonani hari nami. Mana tahu adong Pangulian di handphone haangki di bapa nami dahyan. ase ipaula mahu Pangulian di protokol. bapa na marhamarangki. Ibababuat di hita. Sinaga do pitu Uludog batu. naman dapo handphone. Sinaga do pitu batu. Baik Asa pangan di hemek paulak. neper musik. Tu bona suhut. Oras. Sesuai dengan keputusan Namar Dia Raja Hitana Bodari. Di na tuan-tuan hutan na pengurus Nestem. Dangboy lewat jam 2 ikomersi panganom mahita. Alkebetulan sonari. Jam sada dope. Anong da peteki atong. Di hamur rajay. Pangulian ni da anak ni Dainangon. Ima persiat. Ang kumani huruk na kiningan nga masuk. Kebetulan. Malaw. Aritonang. Monte. Sinaga. Garingging. Pangiduan namin dia tulang. Ala torok doha mo iberek kami. Dua majoloy jauh kami. Baruan non. Maju dua langkah. Ipautuk Sopa Martoto. Ulot tidang nangit-nangit. Maju dua langkah musik.
Jala horas. Ulang oras sampai kosong bari sa sono. Pinopar ni neto tuwa nata kolongon. Yari na uli dari na rin kolon. Hami pe aka ula malau do mar dos niroha di sala par modin ni neto tuai. Alai pos maro hamuna di bagasa tamyang nami. Saya mar panagi mar binege ma amatta debata. Saya pasu amatta debata ma dia hamuna sudah tentareng ni neto tua nata kolongon. Asa dia dari berbudi alani inon ditiki para songon dalam nami martanyang pos doroan roro habi songon na mga dobi. Jojo gokon ni natutuan na tao lang yon. Jadi di sila paronin namin. Gabi. Jadi mulai pihak kaliga tutur dia ka pangalan na buru hita humarga girisangon. Inaroha ay babaga de benak yang idoko kamu. Alay manang nasod dia vera. Asa sahat ng waras pirta anon. Marlia mahita dia si molope hahang duli nami hamong sa pangalina borot pagkagit sangon. Alay dohonon nami sautik di hamuna keluarga nami mana awang boru nami marga girsang. Molo hami madokon ungatung bahat bera akahata nakiningan sian akadongan hula-hula pamupus do sudina hami otik na madohonon nami di bardaring ni na boru nami di hamu sa luhut na kapoparan. Dohonon nami dugsit di atas wanan nono. Adong hatay nama dua nawa dokon pita-pita sore dabot. Aduan isusugut. Itaring ni puri na borol. Ay pita kamu iba dabot. So ni masuara siya kay. Asa di pasatami songo sibulan nami sa kaburat pil. Bay damang majolo ala luo damang majolo. Pasat di bata asang giat mangiti ase dot hol ruan di bata mamatu. Mita mamasu ma sudah ni pinasami song puras baik damang ma gudang ni puras piron ati pasat tami. Ami do ami martanya tomat de bata songo dalan di pasu-pasu. Bapak satu nama ma tu hamu ka keluarga nami asang giat. Asirohannya mata de bata kami kita masuk ma ulah di tikion. Jadi songon jadi sesuai do kesepakatan di Mariana Nabudari songo ciptaan nami di tikon dalan di pasu-pasu tomat de bata 5 ma. Sada made nami nay mga peo paso-paso mga bito pagkalingon na padamang majoro na ubartusi.
mangido tu amata de bata ima ulos na gajang matutu bergabe gajang matutu berhoras begon nami tu akaare na mangot iba pertoding ni tuan so kata ni tua sa ni sulum masama tu berten dengan sa tiga ras banung asabe aka pasu na perasaan yang mata dia tamar ite hami hula muna sama muna gabe sala sama tu horas asa haborat ni siapa lo Raja nami. na nama baba Adi tu hatta molate manang di tasaluna. Molo pesada silo pagadong dua silo paudi. Molo sada pe marka sinagora boruna makatai sunema hamu marka kirsang dapotan uli. Gabe tulang. Jadi sian hami. Nakiningan ungahuwa kami waraspir do adok ipapungu akapariba mona. Molo pe songoni na ubuy tarbek kami dohonon nami si titi masih opa gulang pangarau na di parsaw matoy na por nami. Otik na pinasa nami. Tuari na negro. Gudang malihawa kami nasuna. Jadi songoni mamuse ala naing mapasahat to. Asarohita Dalam huruang perhubasan. niya kami si Toro Rabu. Ala do si tahita. Inamarya raja hita 5 do. Jadi amang Boru. Dia boruan. Sibok gajut. ala do nga si malungod do nyon hela namyon. Jala nga matuwa na boro namyon. Pae musina nisir maham. Togut sa Pak Naik. Iya, masuk ke siapa? Togut sa. Iya, masuk. Oh, oke. Iya, bisa. Nawoy terpasahat kami. Molo pe hurang ikira hamuna. Makurangnya ka nahurang dinggam may tuwa kajulon nyari di amo. Molo pe une say Roma ka na jagar tuha mo na julon nyari. So ni maswara jak kami moliate upasat kami dihahanami. Rijari pulsa dal sibat jujuk kami rotu jolo muna. Lasma rohani raja imat jalo hararo nami. So ni mahada siya kami raja nami. Moliate ma. gabe ma tutu Parmosik. horas Parmosik. kita Baik nama. bersatu. Ode bata tung longang dorohakku. Baik musik nai. Asa borata mi manop baraja. Iya.
Asa pasatame. Oras, oras. Songono pa na kodong la sa rumah. Songoni pa na tupa. Di bata matong pasato pasupasuna. Songoni mata nami gabi mahoras. Pinasama tu rajay. Biturapeho matuhasa si Tio itu lang. Songoni mapangiduan. Tikyon pas ada mama studio nila pa do mga tukasatan na. So kita namin. Dapat tok kasahatan eh. Iya. Sada dua baru. Oras. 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 Ate pabola matikar. Iya. Hita boru bere pabola kamu matikar sadang udulan ni. Anak si nomor 2 nomor kuar dahor tagisam nama ngalap burung iradai buru sinaga. Anak si nomor 3 ima nomor kuar maruli tua girsam mangalap burung iradai buru pitugatu. Ialah buru nami nomor kuar rosinta buru girsam na nialap ni amang buru nami marka si tukir sian si bulangi. Buru si nomor 2 nomor kuar Rolina buru girsang na nialap anak ni amang buru nami marka si dibang sian si bulangi. Jadi lehinang natapado parapon ibagas senerion dilehu digata tuna sida sia dakdanak orang anak tulu buru. Ya anak sekangan nomor kuar antinius girsang nang dimulung naporton Tuhanna nama ngalap burung iradai buru malau sian manik Maria dilehun di matama tulah sida sada anak. Ya anak si nomor 2 nomor kuar Fernando Girsang nama ngalap burung iradai buru si manihuruk sian huta pispis dilehun di matama tulah sida sada anak orang buru. Ya anak si nomor 3 nomor kuar South Edison Girsang nama ngalap burung iradai buru aritonang sian sidikuan dilehun di matama tinasida tulu anak sada buru. Anak si nomor 4 nomor kuar Baktiar Girsang nama ngalap burung iradai rada burung tesian pipis dilehun di matama tinasida sada buru. Anak si nomor 5 nomor kuar Rajogit Girsang nama ngalap burung iradai buru sinaga sian panguram dilehun di matama tunasida sada anak 5 buru. Anak si nomor 6 nomor kuar sad Juhni Marurut Girsang mengalap buru iradai buru garinggi sian satta dilehun di matama tunasida tulu anak sada buru. Songanima Muse nang iboto nami nomor kuar Rosbida buru Girsang nani alap ni anak ni yang buru nami marka sadari dilehun di matama tunasida sada anak sa obak buru. Buru si kedua nomor kuar Resmiria buru Girsang nani alap ni anak buru nami marka mencorong dilehun di matama tunasida 2 anak 5 buru. Buru si nomor 7 nomor kuar Kasmaboti Girsang dan nyalap ni anak ang buru nami marka nebaho dilehun di matama tunasida 2 anak 2 buru. Ia pahopus siya tubuni anak naung marhasahotan sada anak nomor kuar Jirehmanto Girsang 5 nama ngalap buru niladai buru haloho siya 3 ras dilehun di matama tunasida 7 anak. Ia denang namyon nung ngamar nini marnono nini 20 sada nono 22
Bungo masaluhut pinapartina tua-tua namyon, siat anak dohot tubuni boru, dohot mahoppu, dohot nini, nono sahut, 110 siap anak masude. Ia denang namyon, tubuh tanggal pada Juli tahun 1174. Marhamuliahon tuga pa namyon, tahun 1140 siap. At dorang so marulung denang namyon, nungalilig di bagasan persahitan. Jala hami saluhut enak konna nungangguan denang namyon tu perubatan. Alay natong dohan hanay marhaposan pinibata. Na di hari Rabu tanggal 10 Desember tahun 2024 nunga jumulo iga na madapot Tuhan na. Jadi marubun na dua-dua namyon siya 10 tahun. Samani ma jujur ulu ni denang namyon. Molate. Molo tuk adok utang ni denang namyon. Hami saluhut pinapar ni denang namyon. Radedo hami laho mangkalar jana mardoan ias iroha. Samani muse molo tuk adok singir ni denang namyon. Radedo hanami saluhut manjaloi mardoan las iroha. Martongan jauh. Sama ni ma lewat hidup ni orang pelan.